APHLC Foundation de Catalan Ponarni, Karbi Longri Abirta Kachetong Don Pejiaphan, APHLC Central Committee Atumpen Kachuningri. Arta Ninkan Craner Cap Karbinim Sopi, Ahem Tikubalong Penning Bodet. BJP East Karbi Anglong ST Morcha, Ingdeng Hini Krungching Sayamai Kang Nipon. Dongkam Pialong APHLC FIP Foundation de Catalan Ponjiaphan, Chisik Chidang Ponbomlo. Karbi Longri Abirta ke lang rapera doan phan kardom pa jeriglo kardom non Karbi Longri Abirta ke than ponjia bang nilisami Josephine Tisopi lasinon birta ton benar juponik sene Arkoi ni Phaikrener Kebarni APHLC Central Committee atum Methanga Sai Hamalong Phirangkia Mai Nipon Labangso Phirangkia Maialong APHLC Central Committee Maipu Jai Kathar Pen Kapachini Pona Tenke non ke bangji Arkoi ni Phaing Koire isiar ni Nijang Karbiang Long along Dongkam Pialong APHLC Foundation de Talon Ponji Lasilabangso APHLC Foundation de Catalan Ponjiarni Karbi Anglong Arat do ana phantaka chetong dun pejia phan APHLC Central Committee Maipu Jayaka Tharpen Chuning Ripon APHLC Foundation de non arkoi inquiry siarni don kampi along si dupo don kampi okay lake non pubo abor dongkal Bordong ka ho gela ke itum alam kali de amunit ke adet ke itum adet pina na sinil itum don kam pi along si foundation day dopo halabang sorni jok ta nang dun et nang ji pusi nilitum choning rile phere re pin pen ning oi e pin pen ning mesen pen ning karong pen nang chetong dun tha pusi tribes atum phan an ke choning nang dun ji pulo Boro tumda nang dunji pulo, la pen Tripura pen ta wangji pulo, Nagaland pen, Mizoram pen, Meghalaya pen ta wangji pusi alam do. Boroland pen do. Rilo la pen ke la Foundation Day mo inquiry sir ni January don kam pielong kado e pata choning rilo nang dun pusi. Kedamtang surihini raing koyaningkan prekjam hamphanga songatum report kapaklang pona tengke Assam along kedo Kethom Hill district henlo kiduk nai mate kapa phidun nai lak isia klim somaratum school ke dunlong leatum do lapen ke bangsuri kre phlia klim somaratum ke banga hemchongda dunnanglo lapen ke bangsuri sirke baklim somaratum ke arta jum hekpensi piso ke an penan ke do labangso report ke kedamtang surihini raing koy bonta non surihini raing koy ra ke thom ke an sose data hai po pusi APHLC mai phujai kathar pen pachini pon Karbi Anglong along ke CSO tuma phai ke badaret ke Congress BJP lapen ke CPIML National Political Party satum towar ke thop ploda jok buta APHLC mai phujai kathar pen pherang ke thengno ningje ponthu Lapen ilitum la APHLC ke do ia the ke Assamang bong ke Karbi Anglong pen NC Hills lapen West Karbi Anglong hello ki duk nei economic mane la Corana na tu, goreng na tu, ilitu kiduk nai kacotiki na tu ta kiduk nai la pen kacini neta ilitum ke akeli tu pik pusi bang army tum ta kaning jel la pen army tum ta pulo Karbi Anglong ke in botang lu pusi kaning je la bang inquiry et office kaning je kang bo bang la hello Harukresir kebre pokebra isian ingkan ke ilitum inglong asuatum bang harong bongpen bang troksir kebra trokdu non surihini ra kresian ingkan ke bang harong bongpen bang klikebra troksi baksi dulu cethana ling seta bang pokeb ke kalilun aberlo an ke a loting pulotante ilitum Karbi Anglong pusiki pu bomji lapen ke tribal areas pusiki pu bomji pulotang te siksidula tengpen pulotang te ong in nei seta bang harong bongpen bang pokebra sige dovek nangi tanon ke bang pokebra sige avilu lahelo kang bo pu ia de ilitum kang bo theke political aja ko
economic aja kong, education aja kong, ta ke chia tum si cerai lap le, a ot ipen nang tidun lap le, la pen a pot, paper long ta newspaper long ta klang lo, birta long ta klang lo, la pen ason statistics along ta klang lo, karbiang long det lak isi. Karbio also maratum school, okay? Tek dun long lelang. Dun long lelang. Tek long lelang. Kusya tak ketok. Lapen ke suri krip kli also maratum karbio also maratum. Ban si keduk pusi dak report ta nangeli. Ban si kedolo. Nang litum solando a newspaper long lang tami. La soalam lapen statistics along ta doji Assam government along ta lapen ke kiduk pen ajo kachini ne pen ajo arta ka vi au somartum penan ke do pisu ke en ta suri sir ke pusi dak do lage 2020 aninkan suri hinira inkoy aninkan non ke suri hinira inkoy ke thomlo non ke ong tu buchot ko lai hui ka che plan ia theke ilitum a political aja kong, education aja kong, laben ke economic aja kong, ke ciatum nang tidun ya. Nang ki tidun ta, la national party puatum, king ben si, backdoor pen, mane anung atau war, ha, hem anung atau war pen, si, ang bu, hem anung ang hap pen si nang ki ludun si nang ki tidun. Ilitum inglong arat akay, ahem anung ada tu pensi nangi tidun ta ang hak amang ta la political national political party itu melu Congress BJP CPIM la tu melu la tu keng pensi nang ludun la si non elitum inglong masuk la pen Karbi tum ke dukret lo la pen ki vir si non dampom lo la so kapi vir vedet kia pansi kapi vir long ledet kia pansi nilitum APHLC ke che song bom lo la long ka do ko vita nang cherap dun bom lo churu lo nang cherap dun bom lo aku nang cherap dun thu mun chot na la usi ka do panda choning Karbi along ta swar lo tum kang bo po birta penangan dotang lo la sojok swar lo ta ki jum hek apia po tum asupi hong ke bar lo pulotang te aning biri titiason dotang lo bonta methang ahem thek ko balong penamat kavedet mate kang bodet po bangke matha thume melo Lapuson taksi Mahamaya MEC constituency Dogmoka police station ka parlo etso bearong amekar karlitang komoling leng lapenke kave lektipi atumasopi Rebecca inglengpi arta ningkan krener kyap kedamtang arkoi ni phai sir kyap ajo por phai troxira chitima pormalom hemalong meching hibo mamat hemanung ana thudda mamat heglong lederlo ahema soratum pen methang biri bitung chiri lapta theglong ledat si jirpi jirpo lapenke don rabatumalong ta birta etta Rebecca ingleng pi aphan long ledadlo Rebecca ingleng pi ke mobile ta ot e lapenke ning ka che hang ka che doga pin sota ave pusi birta nang pachini Rebecca ingleng pi asar pi atum ka chiri don ni kepan pleng detta Rebecca ingleng pi aphan ke theglong ledara jok asar pi bang kama thaki sung jopa dapta chothekte jun thekte ka chiru mekripensi donanglo Lasi Rebecca ingleng pi na hong le do pusitame asar pi aphan chijin sora hem ka che wang thuji aphan asar pi lapenke a hem asora tum penchening riponlo lapenke Rebecca ingleng pi aphan ma jokle theglong pusitame 6000539117 mate 9109133789 a number along birta ki pg aphan chening ripon Nihang Karbiang Longalong Kido, BJP East ST Morcha Tum, Arkoini Pai Craner Kebarni, Bokajan Sports Complex along Ingdenghini, Krungching Sayamai, Kang Nipon. Ada por Paisir Kebra Chitima Pormalom, ST Morcha Mai Pu Hundor Singh Kramsa, Lapen Kong Chunbang, Monut Steron Atomari Dengpen, BJP Lamaing Turpon.
La Sophie porphai keba pormalom ST Morcha mai phu Hundur Singh Kramsa pen mai chapahem phu ponsi koson pensi East Karbi Anglong ST Morcha kachapang tang ponjima pu pen chenglok ar sik jidalam the chethan chimum pon Ingdeng hini BJP East ST Morcha krongching saya mailong aluhia man pen MLA Dorsing Ronghang EM Suryo Rongphar MP Horen Singh Be BJP East Karbi Anglong District mai phu Roland Killing EM Lapen ke MAC atom chetong dunsi Mayardi Pidun BJP Party atom Article 244A Autonomous State Puthake compromise me India constituency allo along ke tok dak Article 244A Puthak KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang penta kapachun jia phanbor ipon bom lupusi East Karbi Anglong ST Morcha maipu Hundur Singh Kramsa pen pherangkia theng noning jepon Sangti hidi pen projenterang Karbi Longri Abirta Karbi District Committee non District Executive Meeting dak bukajan sibilong bukajan sporting session da auditorium hololong lasini tum laso second executive lasi non itum laso East Karbi District Committee ST Morcha 17 mondo na 17 mondo kado lasi kado gawe more than মানে nearly 300 delegates tapi itu chief guest mereka non pini itu Horen Singh mereka tongji MLA bahnya tongji haruhat MLA pen haruhat Singh leng lapen ano haruhat Dorsing Rahang lapen diku berasa non laso berhak ni tu bipon present Karbi nong gitu ST itu mainly kacing wai gedi schedule tribe schedule tribe committee atum kosong kacing turpal asine tum ST Morcha kosong sengkyo kosong party AGP kosong se party kosong prase back kori to program opinion isebe lalo ase niri tum lahai kadu we chingwai pension ko tek and bajame to Pathan itu parti bono na chingwai bomlo parti phone itu parent body mana solam chingwai bomlo pension so step penji phangke parti kan ode se tum chief minister CM Tuliram Muhammad nang je Karbi autonomous state it mentune dame compromise me la pe tum autonomous state long je athini tum condition no ke toktan 244A artikel unta right do atuktan mana soteng me tumote autonomous long right do las itu las sobat hagai long back ni posi tum CM dan je pom bom sini tum ST Morcha mana me las sobat hak kacing wai kacing sai padukon bom lo gitu kemiki lasi tu December mau sini tum Delhi long dhana padorang ifan sini tum tingwai lo party with kason numpen Stamina itu halas so session bang di immediate pini pajit kok na central parliamentum session ng pajit commission nam kita lo kasi actually ni tum nang kala January mo tani tami tum na program ang leto lo kasi non before ani ke Komotapur ke 26 January pang declare sipo APHLC Fifth Foundation Day non kevang GR koini phaing koi raisi nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency Dongkam Pialong Katalon Ponjia Phanchi Siktidang Pon Bomlo Bangso Hood APHLC Fifth Foundation Day Katalon Ponjia Long a district kaprek pen Dima Hasao Bodoland Tripura lapenke Manipur Ainglong aswakhai mate tribal akhai atumta nangche tongdunji lasi kado kawe Karbi Anglong East West Karbi Anglong Karbi Rara phanta kache tongdun peji phanchining ripedo pon Zirikin Deng Pendrensing Teron, Karbi Longri Abirta. Donsing Timung, North Dongka Glani, Arongsar lagi. Sapi nyali sudah kopi putak sudah kacing rum lik lola penah kadu kawe saya klaim kopi putak matan becini cina. Oh, pinin itu meledak kacing rum ke lah hello. Non piningan ingkanan ke. Itu ekstradisi itu ingkan po amhang ketek nangke pleng arni. So katalon Japan sidil tum ladak non cingrum lo. La penilitum yo lahai non kem pendel kat get lahai kadok penilitum kikim kerang pon pangceng pon bom lo la sinili Karbi Anglong West East Karbi Selang Dora tatum phang Longri lahai lo nilitum non ladak kisi cadang ik bom lo la sin non ke wang ji tarik koraisi arni ke la Karbi Selang Dora tatum an setame ladak nang cetu nang cerap dun pan aliracam nang pidung jia pansi nilitum dakteri kamain
terika ma hin pen choningri ponlo labang so ni nang tum non ni fine correct ni bangkan muluk cetong ji nilitum ningke che thedama teng pan pulo te nilitum labang so tarik koresi arni ke suri thong ke bak amuni ke pacha tong ya phansi nilitum ning thedam do nang tu gupi sinong ke sik ke dang kontang labang so putak than ji ma non nilitum ke sik kontang abang ke la state scheme lo get scheme lo la pen la reception committee office scheme lo la pen non la hai benar ke taria dim kaduk ko la hai ta non king ram panong bom lo la pen nilitum la dia jo penak apa teh yo ala song naras an setame nilitum UCB pan pu pacak lampon bom lo morat atum nang wang pen kapang ni pe meja pan la hai si non nilitum klem pang pen pon bom lo mona tu labang la hello nilitum a hin pen kapachini dun dia bang ke la hello nang nilitum ke nilitum karbi akhai atum apan keng kam kimi nang apa si Georgi ke nang labang so apa fi hello mata song ja atum hello lasi labang so along nang litum karbi solang doara tatum ke doa natum setame nang litum ladak nang dun pen an pote la litum pan ke yalin natum pan jakong horang ke tepi dun dia pansi nilikado kawe karbi solang doara tatum pan asta choning ripon lo litum trika me impe to nili hin pen pachini dun ji ke media thengno la hen lo ini ladak foundation de lake EPSLC batai phoke pleng mate ke chok arni aphan sini tum non sikdang bom lo lapen ke east west lapen ke dima hasau lan ke nang chitong dum pet po lapen ke state ka prek ke Mizoram lapen ke Tripura lapen ke Meghalaya lapen ke la state ko ama north east arlo ke do an bang ke nakachitong dun edji aphan sini litum along birta nang palitang Pine Abirta pan sing ton paniklo domi thakme kardom